yellan deg wuḍan n Remḍan. Timlilit d ufennan deg wuḍan n Remḍan i wen-d-tettheggi Ǧiǧi. Ɣer tmacinin, le maestro Buzid Uḥamu. I wid d tid i ɣ-d-ittwalin si yal amkan, azul u mselxir merra fell-awen, timeddit-nwen temgerrez, ṣaḥa lfaḍur-nwen u ṣaḥa Remḍan-nwen, anda ma tebɣum tellam akka lawan-a, di rebɛa n tɣemmar n ddunit, mkul tikkelt akka i t-id-qqareɣ. D anaẓur nniḍen i d-yusan tameddit n wass-agi, yeqbel leɛraḍa-nneɣ i wakken ad yili ilmend-nwen. Ad d-iniɣ i tazwara ṣaḥḥa n tɛebbaḍin-nwen. Ẓriɣ aṭas yid-wen i ɣ-ittraǧun i wakken ad twalim anwa d inebgi n wass-agi. Inebgi n wass-agi d yiwen s wazal-is, s lqedr-is, s ccan-is i nḥemmel aṭas, aṭas. D baba-tneɣ ma nezmer ad d-nini akka, axaṭer yezzuzen-aɣ aṭas s tezlatin-is di ccna n teqbaylit, d yiwen yuklalen aṭas n leqder, ad s-nerr tajmilt di tmeddit n wass-agi, srid deg ustudyu n Les Amis Roses neɣ Asdiqa Lwerda neɣ Irfiqen n tjeǧǧigt. Mebla leɛḍil, ad s-iniɣ azul u lɛeslama s ufennan-nneɣ ameqqran Awḥid Yusef. Azul fell-ak a Dda Yusef. Azul fell-am a Jeǧǧiga, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wellah ar ferḥeɣ yis-wen ɛla kulli ḥal, imi ɣ-d-tɛerḍem. Ad sen-iniɣ imsebriden i ɣ-d-ittwalin, ncallah d aseggas amerbuḥ. Ncallah. D Remḍan, yeɛni, ara d-yawin lehna, ara d-yawin ccfa i yimuḍan, ncallah, ara d-yerren iɣriben di mkul amkan. Ncallah. Ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa lfaḍur-ik. Tanemmirt. Amek i k-iga wass n Remḍan ass-n amezwaru? Xaṭer aseqsayeɣ-d akk inebgawen-iw, mi ara d-awiɣ akka yiwen, yal yiwen akka qqareɣ-as ass amezwaru, ass wis sin, ass wis tlata, kečči d ass wis sin, a Dda Yusef. Ass-agi d ass wis sin, amek i k-iga wass wis sin n Remḍan? Tura Remḍan d lferḍ, yeɛni d Rebbi i ɣ-t-id-iferḍen, akken yella tnuẓum. Akka. Ata. Yelha, xfif, ẓẓay, daymen, yefqeɛ bnadem deg-s, neɣ xaṭi? S umezwaru daymen, alors, bac kan ad iwalef lɛebd, yewɛer, ad k-yeqreḥ, yeɛni, uqerruy-ik, neɣ akka, wis sin, wis tlata, après dayen. Tanumi. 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 Ad nuɣal ciṭuḥ ar wussan n zik n Remḍan, a Dda Yusef, amek yeɛni, est-ce que yella umgarad gar zik d tura? Tesmektayeḍ agujil d imeṭṭawen. Obligé ad nemmekti. Zik-nni, d'abord tella lbaraka, tella nniya, yella rrxa. Tfehmeḍ akka? Yella ayen yebɣa lɛebd yella. Tella tdukli. Tadukli, yella kullec. Xas ulac ar yemdanen, ama d aṣurdi, neɣ akka d učči s waṭas ar yemdanen, meɛna tella lbaraka. Tella leqniɛa. Tella leqniɛa. Mi ara twaliḍ teččiḍ, terwiḍ. Tfehmeḍ akka? Ass-agi-ni, di leɛnaya n Rebbi, yuɣal weɣrum d itbir deg yigenni la yettferfir, ḥlib win nesɛa afriwen. Ak yeɛfu Rebbi, d awal. Ad t-kemmleɣ wagi? Kemmel-it, kemmel-it-id. Kemmel-it-id. Aha, kan après ad t-nkemmel. Ncallah, a Dda Yusef. Lɛeslama-inek u mreḥba yes-k d inebgi wis sin deg wass wis sin n Remḍan. Ncallah ad k-teɛǧeb tnubga-nneɣ, mi d-tusiḍ terziḍ-d akka ɣur-neɣ s leqder-ik, s ccan-ik. Aniwa ur nessin ara Awḥid Yusef s tezlit a Madame Serbilatay, neɣ akka, a Dda Yusef, smekti-aɣ-d cwiṭ s tezlit-agi-nni. Melmi tt-txedmeḍ, aniwa aseggas, amek almi d-tusa tezlit-agi? Tagi, amek yeɛni d ssebba-ines? Ssebba-ines, nɛam. Yiwwas ruḥeɣ ɣer yiwet tmeɣra, ihi walaɣ yiwen yewwi-d yiwet trumit. Walaɣ nekkni ma ad d-yawi lɛebd, yeɛni tarumit, ad d-yas tihin, ad d-yernu ṭaksi, waxer seg ubrid. Akka. Ih, mala zzux-nni walaɣ, ɛla xaṭer flan yewwi-d tarumit, flan yewwi-d tarumit. Ihi nekkini walaɣ akkenni, tuɣal nettat, il sert le thé. Ad d-tawi latay-nni, ad tserbi akka d wakka, nekkini d afennan, texdem deg-i, alors wwiɣ-d a Madame servi latay. Ah ya Muḥend, a Madame servi latay. Alors xedmeɣ s tagi, wasmi tt-ɣennaɣ ass umezwaru kulli ɣennaɣ-tt di Bgayet, di lestad. Di lestad, acu aseggas? En 1966, mi yeǧǧa Rebbi ad skiddbeɣ, en 1966, yella yiwen le festival ameqqran, meqqran dinna, tfehmeḍ, usan-d yakk ifennanen partout, alors ɣennaɣ-tt dinna, Asmi ttɣenniɣ dinna, ṣṣbeḥ-nni ufiɣ-d yakk medden ad tt-ttɣennin. Ttɣennin Madame Serbi latay. Tizlit icebḥen a Dda Yusef, imi d yiwet n tezlit yezuznen aṭas, aṭas, aṭas n tsutiwin, ma zemreɣ ad d-iniɣ leǧyal, axaṭer ur teqqim ara kan deg useggas-nni kan i tt-txedmeḍ, imi d yiwet n tezlit yettwaɛawden après, aṭas i tt-iɛawden, gar-asen Ǧamal Ɛellam, ad fell-as yeɛfu yerḥem, iɛawed-as, yernu yexdem-itt akken iwata daɣen, telha daɣen, anda yettikki uma di tezlit-nni Fellag. Donc, d ayen icebḥen a Dda Yusef i txedmeḍ. Bɣiɣ ad nuɣal kan ad d-iniɣ i yimsefliden d tmesflidin, widak i ɣ-d-ittwalin, imi Yusef Uwḥid ixdem aṭas, aṭas iḍebsiyen deffir wakkenni, mi ur tettunefk ara tegnit i wakkenni ad teslem i wayen ixeddem, ad nuɣal akk d yid-s, ad neqerdec ameslay, wa ɣ-d-ismekti netta s timad-is, axaṭer nekk zemreɣ ad s-iniɣ tameddit n wass-agi i Uwḥid Yusef d tameddit n ccfawat, a ɣ-d-ismekti, ad d-ismekti widak i t-yessnen d widak ara t-yissinen, axaṭer ayen yexdem d ayen icebḥen, d wayen imeɛnen s waṭas, ama d isefra, ama d lmusiqa, ama d ṣṣut-is icebḥen. A Dda Yusef, bɣiɣ ad d-temmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef ubrid-ik. Nekk ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ melmi tebdiḍ ccna, awal-agi, axaṭer am akken yessenqas ciṭuḥ deg lqima n ufennan, mi bɣiɣ kan ad ɣ-d-temmeslayeḍ asmi i d-tenǧreḍ abrid n lfenn. Acu-t useggas, acḥal i telliḍ di leɛmer-ik lweqt-nni? Lweqt-nni lliɣ sɛiɣ, donc ikcem-iyi ixef-iw, yeɛni lfenn-agi-nni. Bdiɣ-t ɣef 14 n sna akkenni, 13 n sna, yeɛni 14 n sna. Yiwwas, ad wen-d-ḥkuɣ kan yiwet n teqsiḍt tamecṭuḥt kan. Ihi, tella yiwet trumit, tenna-yas i temɣart n yemma, fell-as ṛṛeḥma Ṛebbi, tenna-yas i lukan ad s-tiniḍ i mmi-m ad d-yas ad yi-d-initwayi la cave. Ruḥeɣ, nitwayeɣ-as la cave, bien, walaɣ yiwen uvyulun, nekk yewwi-yi-d Ṛebbi d tagiṭart. Nniɣ-as nekkini ad s-semḥeɣ lxedma xedmeɣ, ddmeɣ-d avyulun-nni, rriɣ-t-id daxel tcekkart, ffɣeɣ-d. Lexlaṣ, nniɣ-as, ṭṭef kan din. Nniɣ-as, anda truḥ? Asmi twala, yeɛni, pap, tenna-k xerṣa, nniɣ-as, ala, madame, nniɣ-as, ala, xerṣeɣ iman-iw. Ruḥeɣ. Waḥed yumayen, tenna-yas-d i yemma, tenna-yi-d, nnaɣ ay amcum-iw, d acu d-tukreḍ? Nniɣ-as, mačči d takerḍa a yemma. Nniɣ-as, tagi d snitra. Tenna-yi-d, avyulun-nni, c'est le violon de mon père, ini-as i yi-t-id-yerr, ini-as akkagini, akkagini, zeɛma. Ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-as, a madame, yeɛni ccɣel ur ṭṭal i yi-treḍleḍ, mačči d takerḍa i m-sukreɣ. Aql-i wwiɣ-t-id, ala xaṭer lukan am d-iniɣ rḍel-iyi-t ur yi-treḍleḍ ara, donc ddmeɣ-t-id nekkini. Tura am d-rreɣ avilu, i yi-tefkeḍ, am d-rreɣ avyulun, i yi-tefkeḍ avilu. Laxaṭer tesɛa yiwet n yelli-s dinna, tesɛa avilu. Tenna-k, comment, on va faire l'échange? Tenna-k, ruḥ awi avilu. Tenna-k, lukan mačči n baba ad k-t-fkeɣ. Tenṭeq yemma, tenna-yas, ḥader-it mliḥ wagi, ad d-yeffeɣ d afennan. Allah ibarek, d ṣṣeḥ. Ur teɣliḍ ara, ami twala deg-k lɛefsa-nni txedmeḍ akken i tuddma-nni i teddmeḍ akken allal-nni n lmusiqa, yella deg idammen-ik yakan. Tizlit-ik tamezwarut, a Dda Yusef, ma ulac uɣilif ma tamezwarut irkelli xedmeɣ muqbel a madame Serbi latay, ur d-ffiɣ ara, d agujil, ṛwiɣ lemḥan, et cetera, wala axaṭer nekkni lweqt-nni nekker di lemḥan, yak, yeɛni mebla lwali, et cetera, lexṣaṣ, lmeḥna, lqella. Lmeḥna, lqella, tagujelt, et cetera. Umbeɛd, lḥal amek akkenni. Umbeɛd, ɛawdeɣ xas ini-d kan tamezwarut, yeɛni, Madame Serbi latay. Madame Serbi latay. Tagi d yiwet n tezlit yettwassnen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Mais malheureusement, lɛibad ssnen akk tizlit n Muḥend, Madame Serbi latay, ma ur ẓrin ara aniwa i tt-icennun. Ihi, win i tt-icennun, a wid i ɣ-d-yettwalin, ama s ttawil n Facebook, neɣ s ttawil n YouTube, a wen-d-qqareɣ, win i yecnan tizlit-agi, d Awḥid Yusef, ata gar-aneɣ ass-agi-ni, ilmend i wakken a wen-d-imeslay yakk ɣef tudert-is. Nekkini bɣiɣ ass-agi ad d-imeslay ɣef tudert-is, amek i yexdem tizlit tamezwarut ur d-teffiɣ ara, imi i yuɣal ixdem tagi a Madame Serbi latay. Sinna akken a Dda Yusef? Amecwar-ik n lfen, sinna, si deffir n tezlit a Madame Serbi latay. Ih, mbeɛd sinna, d'abord, ur d-usiɣ ad tt-seǧǧleɣ, acḥal uzzleɣ fell-as, acḥal ṛwiɣ lḥif fell-as. Ruḥeɣ, nnan-iyi-d, qqaren-iyi-d d'abord, acu-t a madame Servilat ayagi, d acu-t ayagi-nni, ilaq ad txedmeḍ lḥaǧa. Ur s-xdimen ara azal. Ih, ulac deg-s azal, et puis aṭas i tt-iḥeqren.